¿Sabías que el océano registró un sonido tan fuerte que se escuchó a miles de kilómetros? Lo llamaron The Bloop, y aunque muchos pensaron que era una criatura gigante, hasta hoy su origen sigue siendo un misterio. Es uno de los sonidos más potentes jamás grabados en el océano, y nadie sabe qué lo causó realmente. Si te gustó este dato misterioso, da un like y suscríbete para más curiosidades increíbles.